Deh, manga lai ko. Tah, ndak lah tantu. Peleang asu anak. Angin dareh ah. Mayo ki deh. Mantu den, den ndak mak eh doh. Manga ko nyo den. Yo, den batanyo ka nyo mah. Mak, kito ngaji dulu, Mak. Ngaji gila. Ya. Ko ongkoh ngaji. Infak mak, mak, infak mak ko. Kalanjo. Dah. Iya, Mak. Yo. Mangaji, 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 mangaji. Eh, jadi apo lai nak ko? Entahlah, urang langang eh. Alai. Ah, Yuki ya? Eh, Yuki, jak pelayan lah. Nah, nah. Ki, mari lang. Adiang. Mari lang, wong. Kamari lang. Apo, Diang? Pelayan mana? Dah, Yuki surang mana ngaji dah? Pelayan lah. Lah suah pelayan. Ngaji dah, nah. Ngaji tu sorang ngaji kini lang tu. Ma ado ngaji dah, Yang. Tai. Anak tu amak den, Yang. Bana tu amak, amak sorang kaja den lah. Siapa lagi yang bang? Ayo, pelah. Pelah, pelah. Pelah, pelah. Eh, baa caro e, Bang? Baiak dah main, Bang. Ado, ini iya dah main dulu. Manga deh. Aduh, suruah ngaji je. Ngado lah talanjur ah, lai. Ayo, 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 baliak ni. Manga baliak, ah? Ko lah talanjur tubuah sawah palayang ko. Lah, iyo dah makan ko. Manga tu je lah ko. Palayang lah. Ko dah iyo dah makan dia den ko. Dia dah nah lah. Kalau den sorang mau jual layang ko, latiah den nang eh. Oh, iyo lah tu, Cik Pujan. Layang sakadar satangah meter. Payah lah Pujan mau jual nang eh. Payah lah, den baduo eh dah. Cari urang lewat siko mau nyo. Lewat. Apa? Eh! Ah, Jang. Mailah lo. Capek lah. Ado paralu sangaik, ah. Capek lah. Tunggu sinan. Nah, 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 nah. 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 Jalan, jalan, dah. Dah, dah. Nah. Alah, alun ko. Sudah aja lah yang ko dari pulang nah. Tak aja lah yang. Yang kemak ai. Yo, iyo, iyo. Lepas. Weh, yang ni pandai, weh, bawa kau. Jangan sampai, weh. Betul lah nak kejar kau. Betul lah nak kejar kau. Hujan, betul lah nak kejar dah. Banjir. Ah. Balilangnyo. Boleh putuih. Kaja, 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 kaja. Wah, wah, lem banyak tu putuih ah. Beko kaja nah. Nah, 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 nah. Lah, kaja kau nah. Nah. Wah, dapek layang-layang mah. Pas urang perek gini mah. Dapek tu 10.000 untuang ajo mah. Ha, ha. Eh, kama lah nak den tadi, wah. Alun nyo pulang-pulang lah sanjo di rumah gua nah. Dah tadi lah, nak ka mangaji gai tajak tu doh. Ancak wak sabuik ka mak tadi nak. Nah. Atau mak tu, apa ka mak lah? Sabuik ka mak tu. Mak, mak. Adiang. Yoki, malah pelayang tu, anak dong ngaji tu. Ah, pelayang. Yo. Di mana pelayang, ah? Ah, ni kito apa? Pelayang mak tunjuk, ah. Di siko anak bala, ndak mangaji ang tu. Eh, ndak mangaji ang. Jauah-jauah mi piliang. Jago dah. Ang jajak anak den. Ndak, ndak, Mak. Mati lah. Hah? Ndak, Mak. Wai, jajak anak den. Bagus jajak anak den. Nyo tak baik, Mak. Hah? Aduh, Mak. Aduh, Mak. Bagus bisa tibo di siko nak duga majak. Bang jalan. Majak anak den. Majak anak den. Ndak, Mak. Kanciang anak beti gumpak rumah. Bajajak nak den. Nak den mangaji, ai. Pulang.